Papa, turakeneye kumenya iyo mama ari. Sheri, niwe nikomanesha amaso yanje. Sheri, kubera kuri kungirira ibi? None abana baje kubaraba. Kandisha uraje kubaraba. Hey, mushonge ndamuraba mu nzira muraje. Donella. Nande zenaza nyibita zishikane mu gikoni. Nazaga kuvuga kawe kayikaje shenyi no munsi. Hey. Ntari mu mvura. Ndabishira aha. Mugara jewe se nana ko ndabitwari kandi nk'ingoma naziza. Nenda sawa reka wewe. Reka ukamuzanya. Ego washe ari wanje. Nanje nkubonye ndaryohe kwasha. Reka nicare ngaha. Tugume ngaha nyene se ni. Bane gikoni cyo cyagani. Asha nanyemeje bucyani mbabura. Kwa dufunda turindire cyane arika usanga imbabura. Mbega ahantu ho gashawe. Kutishwa n'inzanzu zofishwa n'ivumbi. Gusa. Sa. Nariko ndacana shira kutuzi narindindiye bwa bufutu zanyu. Nimangende kugura rero ntume kajiji robe kagende kugira. Gusuma kuzana gafu. Centa kubesha. Musanze uno munsi. Jibs yabaye ahubwo nta nibyo mbona. Zagenze good. Baba hari meshi. Uno munsi. Reka se kwitwengera. Je nukuri. Ni handi nyene bakwiye ati amenyana gutwenga. Ari ayawe. Je ntakubesha. Urazi ko nuturengarenga ndaturose no ndatuzana tukadusangira. Uno munsi. Nyamba naho nyoye mu nzira z'abarotsi. Nyimba naciye aho badandariza ugwiri. Je byansize. Wa mubosi ahora dukoresha. Ahubwo ndeke kuzohembwa nasigaye. Numvise ngo yapfuye. None shumva tugiye kubaho gute? Je byansize gusa natwiyadukwe ndatubonye mu nzira aho turi ndavuga ati jewe ko nabuze rasi reka ntume njana n'inkwi dutume twota. Umviriza rero ndakubwira. Sa. Papa Prince. Sa. Jewe nukuri. Sa. Uribuka jewe ubuzima narimbayemo. Uribuka ahantu wankuye. Uribuka amashuri nizi wowe wize amashuri 6. Ndabyihanganira ndaza turabana wewe. Uribuka naco narimbuze. None je inzu yawe wibaze ko tubigiye kugenda gute? Ubukene bwawe kushika ryari nihangani gushika ryari shira mu kibazo canje. Umugabo ni iki? Umugabo ni Sashe. None sheri. Kumbwira ko wize. Wiga amashuri menshi. Nanje niga make. None sheri mu rukundo hari by'amashuri arimo. Basi mu rukundo hari umwese responsabilité diwiwe. Sawa umviriza rero ndakubwiye. Je nsigurira by'inkundo no urukundo ruryoha iyo hari ibintu atabihaye rero no. Byose naje kukuraba je temeje sinzoyirya. None sheri. Je rero ndarambiwe no. Sheri. Umviriza ibyo bya sheri byawe no. Sheri Prado. Abagore bo basigaye bagoye kweri. Ubu nyene aribagiwe amajambo twabwiwe imbere y'ishengero. Ariko ntacu abana nzokwemera ndabarere nanje nta nuwundi nzozana muga ariko nta kibazo ngo ico utarabona ucerekwa no kuramba. Donella. Toi? Non. C'est toi ou je rêve? Oui, c'est moi. Oh mon Dieu! Wari wahora Yesu.
Ikidahura n'imisozi kwe. Cyane. Niwe ndamukanye Kirundi. Yekerundi sha. Bite? Ndi sawa. Hewe. Wahurahe. Yo, numvise ngo waragiye hariya hanze. Yes, nilikuwa Amerika huko. Oui, je suis venu aujourd'hui. Ah, nico gituma sha. Ni sawa none. Ah, fresh kabisa. Mbe ubuzima bwawe bwa misi yose bumeze gute? Yo. Okay, Donella. Sa. Nataka unipatie siku ambayo tutaonana na wewe. Cyo mwanya wose vraiment ndi disponible. Nkubu naringiye gusoma nyene utujumbu turarira. Ah, okay. Wewe wambwiye? Tuonane kesho kwa ile kabari hapa mbele. Yo, sangapi? Kwa nta telefone mfise, nzokubaza wombwira isaha tuci tuhahurira. Mu masaa 8. Basi tugire kenzo izuba ryagabanuka. Okay, nangora. Reka ndagusigira akantu. Sha. Nibuka kera twari ku mashuri. Oui, j'étais un grand dérangeur. C'était grave vraiment. Urabizi ko ari ubwenge. Oui, prends ça. Ça va de toi. OK? C'est pour moi. Oui. OK, merci. Demain nous bêche. Oh ya. OK, au revoir. Oui. Merci beaucoup. Ciao. Ciao, ciao. See you. Oui. Donella. Sa. None ahantu wabona gute? Jewe. Nani ngiye kuntwara ahantu. Nigeze mbona nari. Gusa nyene tundaryohewe. Okay, nakuzanya no kubera ni hafi ya maison de passage. Nashike. Okay. Okay. Ya, tunaweza tukaendelesha na ile swali ambayo nilikuuliza. No, kuvyerekea ubuzima bwawe bimeze gute? Nukuri. Sinokubesha. Mu rugo rwanje bimeze nabi. Nta hasiyo. Abana bangwariye ko kwashi. Urumva umugabo sinzi nambayibaza ko njya amabuye nambayibaza ko tubaho gute. Nukuri sinzi mbaho ubuzima bubabaje. Nukuri. Yo, pore. Merci. Okay. Urazi. Kitu ambacho nipenda kuambia. Unajua toka tungaliki shuleni kule. So mimi niliwahi kukupenda. Yo, kutabimbwiye. Narahonze tu. Oh ya, Nura, Donella. Sa. Najua uko na mwanaume. Cyane. Na mmeshazaa naye watoto wawili, sivyo? Ila kivyangu naona nacho vyavaa. Yes. Jewe. N'abana babiri. Kunyene n'ubuzima mbayemo. Je t'aime. C'est pas possible. Donella, ndagukunda. Please, shaka ko dukundane nawe vraiment. Vamso. Nabarusha cyane mu rukundo. Yankuye iwacu atari kimwe mbuze. Ego ndabizi ariko nzokwicirwa n'inzara mu nzu yiwe. Please. Rav, Donella, Nuri. Umviza ndakubwira. Done. Mimi nakupenda. Please, na tukipendana mimi nitakupatia kila kitu chochote ambacho unataka. Sure. Of course. I love you so much. Je t'aime fort. Please, donne-moi la place dans ton cœur. Tout ce que je vais te le donner. Bon. Si tu me dis, bon, ça veut dire quoi? J'accepte. Oh, tu dis quoi? J'aime. Tu acceptes? Oui. Oh, embrasse-moi. Merci beaucoup. Yo, Oh, c'est grave. Regarde. Le- Laisse ça tomber, je vais t'acheter d'autres. C'est pourquoi je t'aime. Oui, oui. Et moi aussi, je t'aime fort. Merci. Mouah. Ouais, ouais. Ok. Les choses qui sont, on peut partir.
ngabo. sheri warahindutse kugaruka kwasi. umviriza wa mugabo we. Twubahane. Wowe wibaza. Wowe nasho duhuriye Écoute-moi. sheri ibuka abana dufitananiye. Wibuka amasezerano twagiraniye imbere y'ishengero. Wibuka amasezerano twagiraniye imbere ya komine. Wasezeraniye uri kurabishikije. Wasezeraniye kumbera umugabo wa vrai. Umugabo ni iki? Bebe. sheri nacho nakoze. Acha kuzungumza maneno mengi. Brother, please. Acha kutuharibia starehe. Umviriza sisi. 1 minute. Okay. Umviriza. Papa Prince. Jewe na wewe ubu byaraheze. Wowe ngaho uri umugabo numva ntushobora gusumira relation umugore n'abana ubangwariye ko kwashi inzu unye tuba muri santé baratwirukanye. Uri incapable yo gukurikira na kimwe responsabilité z'umugabo nta nimukora. None ngaho uri umugabo gute? Kwizina? No, Imana yaranye. Gisomike. Numukore. Cyari twigiye sha. Reka tureke gutumanya. Ariko wibuke. Nimukiki? Naribagiye narafuse. Bebe. Rabicho. Ngora bicha. Nacho. Akonda tuvuga. Okay, shuri nangorana. Babajana ukuri kubishitse. Batwiciye umunezero tu. Okay, baby. Tushobora kugenda. Ariko. Merci. Okay. Nibaza ko ijuru rito ndaritanguye. Yego. Manager. Bosi. Ni mwebwe? Ndabona wari mu bibazo byinshi. Bimeze gute ku kazi ko munje none? Nakore ni sawa. Ni vyiza kabisa. Ku kazi bimeze gute hariya? Bosi akazi karabandanya kabisa. Bimeze neza gose. Tuguma dukora. Mwarasaba se. Sawa. Gusa nubwo twatije gukora turana yuko tarumeze neza. Amisa mu bindi byiyumviye. Ni mu byumviro bikazi. Kame murazi yuko umugabo agenana n'ivyiyumviro. Abwo boss. Sawa. Turabira n'agahozaga. Bo yo hozagara zahetse kabisa. Karibu yo. Karibu? Yo na karibu ne nayitumye wangu nabuze. Akayeri. Yo biyeri byo sinzi n'igihe tubiherukire. He nibitaje biragaragara. Ko ibinyoga byabuze. Byabuze kabisa. Ahubwo we boss. Sawa. Kwedo madumaze dusimbe gato tuje gufata irindi cupa wa haruguru. We turasubira ku kazi. Bo ariko muce muraba muce musubira ku kazi. Asha ni hatari kabisa. Biragoye ivy'ubukwe. Abakozi basigaye babona ko ariko ndi mu bibazo. Biragoye kabisa. Safi sana mbini. Bino okay twagi. Yako. Yo, ni kinyanya. Mpira urama. Niyeye. Bari hari ku restaurant. Mengana ibindi mwavu. Ni nawe tera gakuru nawe. Mesi ngo yagiye ko gari ya mu rubanza. Ngo shabona ngo ipoka bayitoya cyavuga ngo boka wanga nayireba. Uraziraga. Yagagiye mu mwonga.
Ana kuwa gatanu mani. Nabonye mama wacu ngamubonye. Abusanga yatuzaniye bya bisuko. Ya nabonye mama. Mama. Urazovana n'abarundi mwari mwagiye he? Ariko turakina umupira. Nagize kuru yange ndakoroka mu ryapine ndababura mwari mwagiye. Nitwaye turi ngaha kutetse ko turakina n'abandi. Arakabona nabazaniye. Tuzanira ibishokora bitugwaza amenyo. Ibishokora cyane bibazana bazana imbombo no mu. Ego mbombo. Mama wayikuye. Nagura kwa botike. Ma indi imeze na ble. Yo mamwe nizigenda zikunda. Kandira bana banje ndabakunda n'umuze tugende. Muzo so kuzamanura yerera mumvise. Ino muze murataka kudutwara kuri binchi Ndabatwara. Mama butera arakunda barya abana. Uratukura ngira arabakunda cyane. Hey, wewe kukiye. Nekwe kaki. Jewe mani, jewe ari kintu cy'imitigireti. Kinabonye mama butoyi aje gutora barya abana. Aje mbone amuraba cyangwa gusura bashakura. Ngira ni kurata mama we afite. Usanga aciye yiyumviranye nawe iwe. Rega je mbonye ahaguruka agiye. Ejo nari mu kirosha. Byari biryoshe. Oya ziribuza guha. None ntubizi je. Hagira yavyo gutwenga di. Oya nawe gusa twari tuberewe abarewe. Aretse mbona Haha. Diamantine. Reka uri bebeza? Vuye ko mbona ureberewe. No kuri shaura berewe va. ko mwicaye mwicariye kuki twari kudukuru nyene ajere ni mu nteri nkurusha ahubwo ndafitiye nkurusha ishushe gute kasharu umviriza uruga mukobwa Donella uramubona ndamuzi umwamurwa yetaje nyene ajya aho ngo afise bana ruguru abana ruguru reka shaka gufyina biwiwe canke ugeze mu gisagara wahora baruguru ntabyo gusubira kwimvira ibya ruguru yarataye abana kubera iki narinzi yuko ari inkumi amafaranga amwe murayazi amafaranga ni mabi kwera nawe katari mabi no kubona ikiboga ari harya amahera akaryoshe ikiboga cyane reka bwireresha ngo abana ruguru sha nanje narumvise mbabaye baze umwana umwe afise basi yafuma avuga ati reka abana nze ndabaza uwo mugabo dashobora kunkundira abanje no mukunda gute naje birambabaje gusa amahera we uratungene bari bakenye umugabo wiwe none umukenye muca mutabana n'ukuri amahera ntacyo adakora sha tuzogenda sha tugende kumurabasi tume tuyicisha basi twache nk'ugiye kumuramutsa nk'uko twamye turi abagenzi biwe sha nivyo byiza tugego sha Donella. Mabuja.
mabuja ni hari. None ndamubwira ko muri bande. Dusenga kuri eglise imwe. Ego. Ni vyiza. Reka ngende kumukubarabira. Ego. Duga. Tantine mana. Mwari mwampevye. Hewe jene intamiye hanze ndiko ndarabigazo yanje yumye ukuntu. Ndabona ni sawa ibintu ni vyiza. Ndashima Imana. Menga ni mipadizo nuko. Namwe n'amahoro. Yego nuko cyane. Yo karibu cyane. Yego. Amakuru y'imisi none. Namesha ndaryohewe no kubona muje kundamutsa. Urazi ibyishimo. Aha numva navuga ati muko shika kwa donera nk'uyu. Numva. Nje mari nakubonye basi. Bashaka ngoma ndababwira ati tuzogenda kwa donera ryari. Mana nukuri ndaryohewe. Turareba no kuja kuri eglise. Ejo urazi hari cyo bikoranye. Cyari kiryoshe. Kuryoha gusa. Yari amavuta. Urumva amavuta. Sinivuze gutaha amavuta. Amfite twari dufise abashitsi. Urumva rero umugabo nawe abo hanze ni hatari baba bashaka bafise umushitsi umugore ateke. Nabo bafise confiance y'ibyo baza kudimana. Urumva ni hatari. Byari biryoshe. Numbwira. Weka. Warahombye. Byinshi. Numva ndakumbuye cyane. Sinungere nivuga basi. Ahubwo umukozi abadimane baje. Niyo tugora muri jardin atani intebe. Ahubwo natwe twari twibuta gatora. Sasa tuje kubaza. Igiki? Ciza cyane nezerwa basi. Ngo kariko namwe mugasesekara. Sinzi n'ibintu ubwa biraboneka. Reka tuje ku ngingo rero. Sawa. None abana baje kubaraba. Kandi sha uraje kubaraba. Tubwire. Dodoreka kubabara. Tubwire do. None se bangana gute? Mbwira pana gushavura done. Dodo tubwire. Gushavura n'ukuri. Umva kwanza hariho nibagiye. Yakobo inge abazanisha mu mwanya batakamufana. Yakobo nibaze nk'umwana umwe yamusize afise nk'umwaka umwe undi imyaka 3. Ntazi ko ngene basa. Oya kuba baraguta. Kandi ari nkaje arumva inunu sha. Babara cyane. Umwana umwe yamusize afise umwaka umwe undi nafise imyaka 3. Ibaze. Sha no kuri birababaje. Ariko reka tuvyihoze byose tubiha Imana. Mbona yanatevye ngo sha tugende sha tuzokunda umunsi. Girlfriend mbega hahandi ajanye ku kazi byagenze gute? Gasaza bimeze neza kabisa. Imana ni nziza maranje. Imana ni seriye. Girlfriend Imana ni nziza. Ubonye gusigaye muri urwego ubu witwa manager. Zagasaza. Ariko nibutse umugore wawe ivyo yakoze. Ni birebire. Ntaje nibuka n'ijambo abana bakubaje ujya munsi. Girlfriend narumvise yuko ngiye ahandi hantu.
Ni birebire gasaza ni birebire mugabo nindinda kaje nibibazo. Ahubwo rejewe ikintu kimwe nakwiyumviriye nyine abana kuki yumviriye n'iryo jambo akarivuga. Burya nanje byaransitse. Ahubwo ngo mamari eko. Kandi nanje naciye mbona yuko ide yakubagiye kiya kintu kuko waciye winjira mu bindi bintu frema. Waciye winjira handi hantu. Ajya ninje mu bintu biremereye. Bisanzwe yasize mu bibazo bikomeye wangu. Cyane gose. Niba dukuntu yagututse nguri imbwa. Cyo grand frère. Kuni yakugiye yukuri imbwa. Oya mugore frère. Kwera marongo vraiment agahera umugabo kwera marongo vraiment. Mugabo wangu ngo amarongo mesha atiba matwura rindira ujya kumbura zo kwizana. Imana yabikoze yagutumiye gukura muri kwiya gusuzugura. Imana yakoze ibintu bikomeye cyane. Ajya Imana irasho. Urabona rero hajyanye none. Bana hajyanye ijyanutse bikuru wayikoze. Ibeni zitatu zibiri zine aho no umuntu byose bicabigera neza. Hajya Imana yaheza. Kigiri sawa jiji. Ji kutamutsa kawe gute. Yaramutse. Kunamutsa gute. Jiji. Bimeze gute. Kuma umuntu nezerewe jiji. Jiji ufite ibibazo bimeze gute. Papa birambabaje kandi n'ubiracambabaje. Wajwe ni iki? Papa numvisha kurire numvumenga mu mwanya za punere pariye. Kubijanye ni iki? Papa presseisha kanyoni. Yakishi. Yesha kanyoni. Nico gusa. Mwana ntaco nzomuhanura ntazosubire kukica sivyo? Niwigire kwiryamira mwana. Jiji no mo Kristo. Yesha kanyoni. Ntiyabimenye. Bizi ko yavyumva. Nanje. Hagenze ko abibonye byose yavyumvise ahubwo rero umutima warumeze ngo nari niteguriye ibibazo bikomeye ariko Imana ishima. Mwana. Ahubwo rero ikintu gisigaye. Ari umuntu yekera telefone mu mwanya ngo Grand frère ndagarutse mu kanya ariko turaza kubona ndibaza. Nangorane sawa. Ya emosi do que vai comandar. Bicho, você do cara ainda aqui. Petit. Eu vou dar. Vamos sair. Já. Vamos eu vou comer uma coisa então vamos aqui. Go, disse mano. Vamos sair que eu tô. Já. Beo ni sawa? Ni fresh. Ukiendo. Musho Masudi ya umanze. Masudi nizika Toka huko ni muja. Basuzani ya mazi. Shakumburira nde? Arone masunu kuda kurya umucera nawe. Esa yange ashaka. Nani mbani inya shakumburira nde? None jiji. Ngabo. Nimba nza kubona bwiza amakosa ntungayi. Yaje sinakungayi. None jiji. Ko kuva mwikorera nga imyaka 8. Ngo sindabona mawe. Acyariho cyane. Jiji. Ushobora kumbona ko we ndakubwiye jambo cyunja n'ibindi. Aseka shaka kugitega cyo sinene tubazimba ntabyo nkeneye kumva no matwi. Sha, yumya. Nijera bitanguye urambabarira. Nare Jiji, uje kuri musina gutekera. Shaka nekera umurenge. Urakunda kurya umurete. Oya Jiji umurete. Urakunda kurya Jiji. None gasha udakunze ndayabona ukunda. Jogenda gute ko uri umwana wa boss. Tuza kurya. Ama Jiji, isikuko byinshi mu gikoni. Sindateka kandi boss agombaze mu mwanya. Nakwaza ninjire kwanza gukwakwanga kila kitu. Ugumutera. Sip. Kera je ngebe ndatira manga.
Ntushavu? Aho yashavuzwa n'iki nawe. Kuta. Iyo mana reka manze ngende muri shamba. Aniaho. Je te téléphone. Un numéro. Acha-de-toi. Acha 4-5. Acha 5-6. Acha 6-7. Acha 7-8. Acha 9-10. Acha 10-11. Amatena arushere. Nje ndarushe. Naje kwere numvayo. Duterere twa dukuru twacu. Hewe derege wacu. Yesuwe. Nikudameze. Derege ni ishebebe. Oya. Mureke mwese kumubeshera derege sishe. Nawe sarabahuta kaje. Urumva ire batera bana derege. Derege araje mwishuri arambwira ngo urumva nzo zongere yaraje muhira. Yavuze ibyo bintu ngo barari imikembe n'umuga. Akajembe. Ari akajembe. Ariko derege. Je gusamwe amwetereka arangyohera tujya tune. Kubera iki muzi yuko mukundanye we. Akajembe peti none. Arafuji umusho. Peti akajembe man. Amajiji. Twari tuje kukubaza urazi ko turabagenzi bawe. Twakinyanye byinshi, twasangiye akabisi n'agahiye, turakindana amagopo. Ariko je ndinze nganuko sinigeze mbona mama wawe. Permanent. Jana nje ndinze nganuko. Umva nyiva mu nda mama sindabona mama wawe. Cenyeneye kumubona. Nyimba hari tubwiza ukuri ko hari cyangwa tubwire ko yapfuye. Tugomba kumenya nyina wawe Gigi. Tusaje ntushavuye. Tubwire Gigi. Cyane kuri sinobahenda kubera muri abagenzi banje usangira ikintu cyaco cyose je ndababwiza kuri aho jewe papa twaramubajije tumubajije yatubwiye ati jewe nzobajanye mama wawe nyabaye kiguhishuka tubwiriye natwe turindiriye ukunyene nukuri ni wihangane nta kundi urumva Gigi ihangane kweli gusa ndafise 5000 nyaruka tuje kugenda amafaranga yego kandi Okay, namaze kugara bebe. Gusa hasigaye ikintu kimwe. Yes. Dare. Fresh. Nawe urakunda mayikutere bebe? None. Ino byo mu mahanga. Ntihagire umuntu antanga kubikubwira. You are so smart. Okay. Yego bebe. And you bebe. Merci. Shushu. Mugahe imbere ko tugenda. Ndafise ikintu kimwe bebe. Shaka ukubwira. Igiki? Bon, ikintu nyene nari ndiyumvira mu ijoro, nifuza ko twoje mu yandi ma programme twakivuganye. Bebe, mbwira na ngorane, we mbwira gusa. Sure? Of course. Bebe, rodi rero. Mu misi tumaranye. Nta kimwe nakuburanye. Warangiza umwami kazi mu bwami bw'urugo rwawe. Nyene ndaryohewe. Mugabo hari ikintu iki kimwe kimbuza amahoro shushu. Wewe niambia kuna tatizo, mimi niko tayari. Hama nashaka kukusaba. Seri abana bebe. Abana ngoma ndavyumvira shushu ndakusaba. Seri. Don't touch. Niache. Bebe. Ndeka. Je nari mbizi ushaka kumbwira ibintu bifise kamaro. Kumbe unanataka kuniambia mambo ya urofa kama hayo? Seri, ndakusaba. Sikiliza nikwambie. Mara ngapi nimeshakukataza mambo ya watoto zako hapa?
ushaka umubwira mu Giswahili kubera ushavuye shusho umviriza shusho ndagusabye n'ukuri please ntahura Shut up. Ndashaka ndakubwire itamu hagati yanje n'abana bawe ushakande. Je dis et je le répète, entre moi et tes enfants, il faut choisir. Tu aimes qui? Pourquoi cette question, mon amour? Parce que tu me dis des choses bizarres, des choses bêtes. Chérie, ndagusabye ntahura. Ndagusabye bebe. Bebe namaze kukubwira hitamu hagati yanje n'abana bawe. C'est tout. Basi urubanza nagoshije. Don't touch. Zabron. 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 Boss. None wewe waje kugia manga? Sorry, boss. Sorry. Waje kugia maji tangu waje gukora kazi. Sorry, boss. Sorry. Umviriza ndakubwiye. Waje gukora kazi ni waje kugia. Suku. Usubita ndakwirukana mukati. Ugura umuryango. Ego boss. Boss nyene ugura umuryango boss. Boss yarankanguye. Ndi mu gatiro. Kategera uko kangana reka subire. Grand frère. Oui. Eh bwana. Muri misi amakaya yarazimvye kweli. Amakaya sigari kuri demi. Sans fait kweli. Uko nyene? Yego frère. Bicira vyabaye birebire. Ahubwo ndibaza bazogabanya. Usanze bazokurutsa kuko banabiko n'igihugu gisigaye kimeze neza. Cacu cateye imbere. Waje ateye imbere kweli. Tube banzaniye shokora. Shokora we nawe urakunda amashokora. Baratanguye kwishuri yara atame. Kandi je ubunyi umwana jinzi ndagurira. Warakona amakaye yazimvye. Umwana nzoza ndagurira shokora. Nabana baza bakwije inuzenyi amanota 60 tukwije 60 je ndagura. Ubona ko rubimeze gute yiruka bakurikirana? Oya kuru baragerageza ubunye. Kwanye ndabe explica nkabona yuko bariko baregereza frère. Papa ndashonje. Gigi. Nano ze inare karavuga. Nono kwakuza jendo. Papa nono kwakunza jenda shonje mge masuta tuzanira chai. Ntimuranywa icyayi na mwebwe? Ahubwo no musi Masudi sinzi byankubaye. Masudi? Raba uzane icyayi ku meza abana barashonje. Cyateguye kuva kera. Sawa. Tayari boss. Watereje Masudi ya. Koza gacha. Wageze wewe Masudi. Urami telekomando.
ufungura neza ufise ibibazo bimeze gute papa je ndafise ikibazo mu mutima wanje ikibazo kimeze gute jijirove cotuma utamubuye nk'abandi utari gufungura nk'abandi naka kiji ni kibazo nyabaki papa waratwambitse papa uratugaburira ivyo sarabikora kwa mubyeyi kisha uratana cyo na kimwe twagusaba ngo kitwime byose warabiduhaye ariko papa ubuzima bwacu hari ikintu kimwe tubuze kitumuriye papa turakeneye kumenya iyo mama ari ushaka kumenya iyo mama ari papa shaka kumenya iyo mama ari kubera nanje numva umutima nameze neza mbayeho ndabona mama abagenzi banje barambajije iyo mama ari ndabura ico ndabishu kubabaza gato usome yego nta na kimwe tubanze muba muri ibi bice nimba hajya hindi mugomba ndababaze ku muntu yitwa Veniste mwaba muzi Veniste ni umugabo muto muto yirabura afite abana babiri umwe yitwa Gigi Love undi yitwa Prince arirabura muto muto abambwiye ko ndazi ko muri ibi bice manager ari manager wajya haruguru wowe ndafise etaje hajya haruguru nujya nyene manager nujya nyene umafise etaje hajya haruguru etaje afise etaje hajya haruguru yirabura afise abana babiri afise etaje hajya haruguru namajahe ngaho haruguru uduza ugatonya inzu yiwe ngijya iriya hariya yonye mbona ngaho iriya hariya murakoze cyane mpanyi bahezagi egome papa sawa ariko ushaka kugusaba kigike kamwana ati shaka sawa igisubizo cya shokora cyashiko kimeze gute cyane kubera kubonye muri alimentation chamata cyane fumire tusiye naridekisha kubera umwe none umwararazi ntarya byose urumva rero bakutaye umuherero w'ijuguma bane banje nuko nta kibazo ndabagurira nta ngorane n'imwe kabisa ndabaha ibyo mubifuza byose bonjour boss bonjour namahoro yego yari umuntu wabarondera hanze gusa hanze ameze gute bo numarumbwa novuga ko arya mbere ndamubonye ngaho asa gute ntiyakubwiye oya jambye ati ko nkeneye ko gusonga chez grand frère wasanga ari babari bo kwishengera kwishengera no musime ngo so batakuza no musime taketse nga okay nganibo mubwira ati ni wenyene umenga nuwonye ko yabaye nk'abasenzi azagira no kwishengero wandi papa ngira muririmba ndani muri bajya muririmba c'est bon mubwira ati yes ari he mubwire yinjire
Papa urya ninde papa? Nagutanya abana bakiri bato ari impinja kumva tubukene gusa ariko victime yabaye ku bana bandi. Papa, uwo ni mama. Kubera iki wamuduhishije kandi aha? Mama ni kubariki mama weme kudusa tukiri bato. Mama ni kubariki mama weme kudusa tukiri bato. Mama ni kubariki weme mama kudusubira dusigara mu bibazo nk'ibi mama. Mama twari mama gituma dusiga turi mu ntambara y'inkingi. Jasimba papa. Jasimba ngautambuye. Papa mubabarire mama, papa ntabyo barakubwira. Ibi yabigize akurikira. Ntiyarazi ko bizomukarukira. Papa, ndasabye umubabarire umupira umuhungu wawe. Umubabarire yakurikira amahera ntiyarazi ko bizomukarukira. Ngaruka. Girlfriend, icyo navuga gusa ni kimwe. Umugore w'umushikani wa mukuru wanjye. Uribuka igihe icyo wavuze wewe. Mbega uribuka amajyambere wamubwiye yuko ari imbwebwe. Girlfriend, icyo nabwira gusa cyo cy'umubabare. Kuko nta mwana w'umuntu wese yama atunganijwe. Gusa ndabizi mama yarakoze amakosa aratugwana arakurikira amarongo ego ndabyibuka yuko yagututse kuri imbwa uri mbwebwe ariko twishyuze cyo ako nawe shemeye umenya yuko isi zunguruka kandi umenye yuko uno munsi udafise ejo uzoba ufise yego waremera kurikira amarongo utabana bawe mbega kuki wakoze ibyo icyo nubona cyo mumubabarira ko yemeye akicuza yuko yakoze icyaha prima icyo nubona mumubabarira hama kugumana n'abana biwe hama kongera akarera abana biwe ntasubire kandi gukora n'ibyo yakoze. Mama ndanezerewe. Mama tuzongera abantu bakotwa. Girlfriend, ntugira umutima ukumara. Madam. Musanzwe murashaka kujya muri byinshi. Sheri, haguruka nakubabariye. Nakubabariye. Merci mon amour. Girlfriend, ndanezerewe cyane ko mubabariye. Yo, ça va.